La ghor tu yate hobole ase. POC, Longding la POC ase. To guys, hello family members, welcome back. Aji kali rati Mokokchung te etu POC te stay kurise ami. Enia hoina etia moi Longding la journey start kuribole ase. To guys, yate POC para move kurina ja laga moi apni khan ke dikhai dibo. First, yate POC la owner, manager, sob ke bi moi bishi thanks. Kali rati moi tai khan ke bahar te stay kuribo karne permission loisile, hoile tai khan para bitor te tai khan la room te moi ke eman bhal para moi ke stay kuribo dise. Thank you. Enia hoina guys, ami khan etia yate Mokokchung para move kuri kena jabo. Aji Longding pongjibo napongjibo moi kobo napare, hoile bi moi try kuribo para tak. Jodi para nai koishe koile moi Changdong ya nohoishe koile bi kuti ekta kuti andhera hobo, tate moi stay kuribo aji rati bi. Location kunba jaga te bisari na. To first manager khan ke bi log kuri lobo, enia hoina ami khan olo. Guys, chalo. Moi kali rati permission la tai khan ase. Moi tai logot te hudia laga ase. Bishi thanks. Moi eman tension thakise, kuti stay kuribo ki kuribo. Hoile apni para moi ke eman moka dise, eman morom kurise. Bishi thanks. Bhai kokai nisina ase. Hoi, hoi. Na? Hoi. Ki ami bi yate thaki ase, apni bi yate birai ase. Na, to eki nisina ase, to apni bahar te dukh pabo, aru ama khan bhitor te bhal para humabo, etu bi nahobo to. Yes. Moi ke kun ase bi najane tai khan para, hoile bi kali achanak log pa ase, hoile bi moi ke ekdum eki log, hodai din eki log thaka nisina apni khan para enia welcome kore. Aru bishi thanks. Okay. Chalo, chalo. Okay. Safe journey. Okay, thank you, thank you. Chalo, chalo. Chalo, chalo. Thank you, thank you. Ha. Okay, okay. Okay. Guys, chalo to move kuribo ami khan. Family members, ami eman bhal pa jai ase de. Guys, thanda ase. Bishi thanda ase. Bahut thanda hai yaar. Baba. Hello. Goodbye, Mokokchung. New gari hai na, isliye. हाँ, हाँ, हाँ। Are, are, are. Ami Naga youth khan, apni eku nai koi kena mon dukh kuri ase naki, ha? Apni eku naparibo koina mon dukh kuri ase naki? Nabhabibi de, enika nabhabibi. Ami eku nathaki kena bi moi bi pari ase. Guys, nijor para nijor ke challenge kuribi, guys. Faltu rasta te kiman din berabo apni? Dise jani man dil hai tumhara. Hamesha aisa rehne wala nahi hai baba. Apna khub mehnat karna. Wow, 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 wow. Thora, thora, bas ya. Kiman din kandibo, kiman din mon dukh kuribo? Mon dukh para ketia bi eku nohobo. Guys, tension para eku nohobo. Etu khan sob te chari dibi. Sorom cheez chari dibi. Apni biya cheez kha time te sorom nai, biya kam kurile sorom nai. Bhal kam kurile kile sorom kuri ase? Hi guys, GoPro nai na, GoPro thakile bishi bhal hobo thakishe. Bole GoPro nai. Camera karne bishi dukh pai. Main phone camera para kiba kura ba. Happy New Year. Bhal ase na? Hey ya ho, hole ho, oh oh, hey yo. Man. Guys, kya bolo, pahar area hai na, taklif to ho raha hai, lekin koi baat nahi. Oh, kitang monger, kitang monger pelar, anatang amunger. Unuk sen sagar bu, tamaye, mermali, sensa kerta kampu, yamaina. Hele! Hoyo! Oh. Ojala agang kogla. Chunga na ni oja. Aine. Kaze awar ba. Happy New Year. Bharat Mata ki jai. Okay. Guys, itya tu down aha khatam. Ab uthibo. Thaka mare, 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 mare uthenge. Guys. Hello, hey. Hi. Guys, viewpoint ekta pai ase. Oh, wahan uth ke dekhenge kaisa dikh raha hai. Hey, hey. Oh, viewpoint. Lekin thoda cloud hai, ha. Hi. Guys, yate uthi ase. Ha. Dekho, itna ganda rakh raha hai na. Iman letera rakhi ase, etu enia narakhibo lage to. Guys, apni khaise koile bi, enjoy kurise koile bi, sapha kuri dile bishi bhal. Guys, sabi. Aha. Etu ase Naga manu la bemar. Sobse biya etu ase. Kha lua khai kena etu khan enia la jaga tu sapha para rakhile bishi bhal ase. Next time para sapha kurina rakhibi etu. To guys, moi tu upor phale, uphale uthibole ase tate. Tate enia hoina utu mountain dikhi ase. Etu par kurina uphale jabole ase. Guys, sabi. Iman letera enia rakhina ase. Guys, ami lodi charo nai. Upai nai. King para hoile olop sapha kuri rakhi dibo. Hi, Happy New Year. Guys, campfire. To guys, etu waste khan enia napilaile bhal ase. Etu sob manu bi koi ase. Exactly. Ami khan nijor jaga, nijor sapha thakibo lagibo. Exactly. Iman sundur jaga, yate para iman view, iman bhal ba jaga ekta toh iman letera rakhi ami khan. Etu karne guys, moi apni khan ke kobole mon thaka toh, kun hoile bi nijor kha laga saman toh nijor bag kurina wapas loi jabi, nohoise hoile bi apni kunuba jaga te jolai dile etu bishi bhal ase. Guys, Nagaland te dry state laga bottle aro dry state la thakana khan na bishi ase de. Etu karne please, apni nijor para apni boha jaga, apni thaka jaga toh sapha rakhibole koshish kuribi. Guys, manu sob para bi ami khan Ao manu ke koi advance dunia ase na, sob cheez te bi. Hoile etu toh advance nohoi, etu karne. Guys, morom para etu apni etu ase, etu ase koa nohoi, hoile bi sapha para thakibole etu koi dia la ase. Chalo, guys, to ami ki pari ase, sapha kuri dise, etia move kuribo. Chalo. Salam manu. Kheti katia, khuri loa season ase, Ao area te tu sob manu. Acha, guys, sabi, yate market, bazar ase, manu owner bi nai de, kun bi nai, malik khan bi, hoile bi, sabi. Etu kol tu 150 price. Enia likhi rakhi dina ase. Khali enia rakhi na manu boha nai, yate daba rakhi dise. Kun para kinise 150 hali na ase etu daba te. To guys, sabi kiman bi bharosa ekta jaga ase. Jaga bi aro enika ase sabi. Iman bhal hoile bi. Guys, yate bi sabi. Yate bi, yate toh sob bika khotom hoise hola. Hoile etia bi sabi, poisa bitor te ase. Daba enika rakhi na ase etia bi. Hey, kiman bi bharosa. Wow. Etu ase Impur pongji bole ini 3, 4 kilometer age te ase. Etu Impur pongji bole. Wow, guys, sabi, view toh iman bhal. Guys, yate bi sabi. Oh, bazar ase etu. Owner nai. Hoile bi tai khan price khan tu kiman ase ki jane. Dam khan tu eku likhi na nai. Family members, Mister BKL family members, आप लोग सभी का स्वागत कर रहा है। Langchak. Wah, kol yate bi bagi na ase. Wah, बहुत बहुत मीठा होगा। Hindi से बोल रहा है केला। Nagamese pra koi kol. Banana English. Guys, view tu. Aja, aja, aja. Hey. Nagaland te nohoi, Jerusalem te ase ni ami tu. Hello. Ki naam ase? Ha? Rosnia? Oh, Rosnia aro Puja. Puja etu. Rosnia apni. Okay. Aro kiman kiman bika ase etu? Ekta te 50. Oh, school jai na jai duijon? Class kiman? Oh, tai B aro apni 1. Thik ase, bhal para puribi de. Ama baba koa kotha manibi de. Cho, bye bye. Next time log koribo de. Guys, Mokokchung punchishile. Bura khan bi eman lipstick lagai, lagai, lagai ne ase. Thanda hua para lagai ase na ki jane. Pura bura khan bi, buri khan bi lal hi lal, eman sundor sundor muk tu na. Ai, ai, ai. Ekdum bura khan la lips bi 13, 14 years bacha laga lips nishina. Ai, ai. Eman lal lal. Hello guys, etu ase, ephale dikha tu Impur ase. Tate dikha Jamir, Sungratse, Longpa, Longchang, enika ase guys. Two lane gari ase etu. Aro etu jaga ase, etu ki, 10 mile, 10 mile enia koi etu jaga te. Moi poila thaka tu tate ase, Nadiki bosti tu, Gobolong koi na tate ase. Moi tate thakise. Guys, eman sundor. Etia ami yate para jabo Isimyong, Mongsemdi, Chuchuimlang. Enia hoina Changdongya, Akoya, Changdongya, enia hoina jabo. Moi etu road te jabo le ase. Guys, chalo to journey start koribo. Basanti yate ase. Aro big girl yate ase. Guys, family members, moi eman bhal para journey jai ase. Etia ami Impur aro Sungratse la junction, Isimyong ephale jai jabo. To stop nokurina, apni khan skip nokurina support kuribi ami la channel te. Okay. To guys, chalo move kuribo etia ami khan. Whoa, whoa. Aya. Thank you, thank you, thank you. Moi Mokokchung te BOC te. Hoi. Etu contact nai. Hoi. Ha? Aishe hoile to log kuribo. Chalo, chalo. Na. Aya. Aya. Thank you, thank you. Aya, thanks. Aina log kuribo. Okay, thank you. Okay, safe journey. Guys. Family members, sabi. Guys, etu gari jai ase. Tai para ami ke juice olop khabole aro rasta te khabi koina etu. Thank you so much. Thank you, thank you. To guys, tai bi Longleng te thaki goi. To ami ke etu modot kuri dise, bishi khushi. Chalo, family members, ami khan bi move kuribo ne. Ai, guys, rasta to etia notun banai ase na. Ui. Aru jala khan bi four wheeler ase koina jaga nadi, rasta nadi na. Pura ase. Naga manu khan. Happy New Year. Bhal ase na? Thik. Guys, ye pani girile to yate berabole naparibo de. Happy New Year. Guys, Yisemyong pungji jaise moi etia. Welcome to Yisemyong. Rasta bhal ase, enjoy ase etia toh. Rasta biya log paile bishi tension. Wow. Etu Nagaland ase naki yo? Enika hi rasta jaise koile toh moi karne bishi bhal. Jaldi pungji jabo. Ei, sabi, tamul guri sapha kura la ase etu. Acha, acha, acha. Guys, sabi da. Etu blade tao tu etu ase na? Wah. Etu nijor bana la ase na? Kina laga ase. Kina laga ase na? Local made ase. Acha, acha, acha. Eman bhal. Acha, family members khan, etu moi etia aha tu ephale para ahishe. Etu jaise koile toh Amguri jai jabo. Etia moi etu Longleng road, Longleng, Tuensang, Mokokchung, etu signboard lobo, moi niche phale ulai jabo. To guys, chalo, ami khan journey start kuri lobo. To family members khan, moi eman bhal para moi Changdong ya pungjishe, pungji na etia Longleng la road loi ase. To chalo, start kuru de. Guys, sabi toh, gari accident kura toh. Wah. Hey. Ay, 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 ay. Tuensang 93, Longleng 29 kilometer, guys. Aro bi 29 kilometer bachi na ase ami. Up hi up ase de. Hai. Oh, family members. Na, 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 na. Up, up, uthibole time hoise, guys. Hello guys, etu Dikhu hobo naki? Moi bhabna te Dikhu koa la pani tu ase la etu. Acha, hello guys, bus station etu sabi. Oh, guys, bahar ho, dekho, bahar, bahar, bahar. Hello guys, sabi na, moi la age te sumo ekta ja tu, etu sumo para mari dise tu, morom bi lage, murgi bacha ekta, murgi ekta, morom bi lagise. Sabi na, morom bi lage. Guys, kun la ase kobo napare. Etu moi yate rakhi dibo. Morom bi lage. Matha sob ming kuri dise toh. Hoile gari chola khan bi na sai kena cholaile bhal ase ki misa hobo. Khai kena cholai na. Passenger bukhi na aro khai kena cholai na. Khai kena ase etu driver toh. Sai na morom bi lage. Cho. Longleng pongjise. Late hoine pongjise ami. To upai nai. China jana kun bi nai to. Moi BOC khan te lift mangi sabo. BOC wala khan acha kobo nai. BOC te hoile deng lagabo. Ki kobo? Ekbar sabo. ओ भैया, हमको आने दीजिए। आइए, आइए। ओ सर, जय हिंद sir. Thank you, thank you. Guys, already, bhal, bhal. Already ami Longleng pongji jaise, guys. Hello. Happy New Year. कैसा है? Bhal na? Thik ase, thik ase. Aji tu khandan banabole ahise apni. Apni khan la ghor manu hobole ahise aji tu. Hi, Happy New Year. Bhal na? Ha? Ami Dimapur. Hoi. Hello guys, family members. Ami iman bhal para moi Longleng pongji jaise. To aji bi moi yate ami la ghor te yate hobole ase. BOC, Longleng la BOC ase. To guys, bishi dukh para pongjise. Aro guys, moi ekta kobole mon thaka tu, moi late hoi ja karne ekta jaga te ami stay kuribole modot mangisile hoile tai khan para mana kuri dise, naparibo koise. To bishi mon dukh lagise, mon dukh tu hoile bi ki kobo, ami khan Naga manu la bemari tu etu he ase. Hoile bi eku bia pa nai, tai khan bi tai khan la situation hisab para koa hobo. To already moi etia Longleng iman bhal para pongjise, iman khushi para. Guys, etu khan sob apni khan la support, apni khan la morom para ase. To aji rati moi yate stay kuribo aji bi. Aji la journey aro aji la din la moi video upload kuribo. Apni khan skip nakurina sai dibi. Notun manu thakishe koile subscribe kurina like, share, comments kuri dibi. Aro next video te log kuribo. Aji rati karne sob manu ke bye.